Wel, mae'n bwysig iawn bod unrhyw un sydd yn gwirfoddoli hefo clwb rygbi neu unrhyw glwb chwaraeon arall yn meddwl, a stopio yn meddwl am i'w systemau llywodraethiant nhw. Ydyn nhw'n ddigonol ar gyfer yr holl heriau sydd yn wynebu cyrff sydd yn gwasanaethu'r cyhoedd heddiw, neu oes angen newid pethau i ddiogelu'r unigolion hynny, neu falle i ddiogelu staff sydd yn gweithio iddyn nhw, neu wirfoddolwyr. Wel, y broblem ydy, os ydy corff yn anghorfforedig, mae yna bosibilrwydd bod yr unigolion sydd yn rhedeg y mudiad hwnnw hefo cyfrifoldeb personol os eith pethau o'i le yn gyfreithiol fewn clwb neu beth bynnag. Felly, dyna pan bod hi'n ofnadwy o bwysig edrych ar systemau llywodraethiant unrhyw glwb neu unrhyw fudiad mwyn gofalu bod nhw yn fit for purpose i'r oes yma felly. Wel, mae'r Undeb Rygbi Cymru wedi bod yn garedig iawn i adael i Darwin cydweithio hefo chi i gynnig y sesiynau llywodraethiant yma, ac yn amlwg, da ni'n gallu hefyd cynnig pecyn o gefnogaeth i glybiau os dyn nhw angen help i edrych ar yr egwyddorion o ran llywodraethiant, ond hefyd o ran y dogfennau sydd ganddyn nhw neu'r dogfennau dylen nhw fod. Wel, mae'n batrwm ar hyd a lled Cymru bod clybiau yn tueddu gael eu rhedeg yn wirfoddolwyr sydd yn rhoi o'i gorau i bob clwb. Ond wrth gwrs, wrth wneud hynny, falle bod nhw ddim yn sylweddoli yr risgiau sydd iddyn nhw o ran bod y llywodraethiant ddim cweit digon da. A dyna lle dyn ni'n dod i mewn i drio cynorthwyo i glybiau gael edrych ar eu llywodraethiant i ofalu bod ne ddim cyfrifoldebau na ddyle fod ar sgwyddau unigolion yn digwydd ac fod pawb yn cael ei diogelu.